irrisonnablement. Que sont mes amis devenus, que j'avais de si près tenus et tant aimés? Ils ont été trop clairsemés, je crois le vent les a ôtés. L'amour est morte, ce sont amis que vent me porte, et il vantait devant ma porte, les emporta. Avec le temps qu'arbre des feuilles, quand il ne reste en branche-feuille qui n'aille à terre, avec pauvreté qui m'atterre, qui de partout me fait la guerre, au temps d'hiver. Ne convient pas que vous raconte comment je me suis mis à honte, en quelle manière. Que sont mes amis devenus, que j'avais de si près tenus et tant aimés? Ils ont été trop clairsemés, je crois le vent les a ôtés. L'amour est morte, le mal ne sait pas seul venir, tout ce qui m'était à venir m'est advenu. Pauvre sens et pauvre mémoire, m'a Dieu donné le roi de gloire. Et pauvre rente et droit au cul, quand bise vente, le vent me vient, le vent m'évente. L'amour est morte, ce sont amis que vent emporte, et ils vantaient devant ma porte, les emporta. Quand ton col de couleur rose se donne à mon embrassement et ton œil languit doucement d'une paupière à demi-clos, mon âme se fond du désir dont elle est ardemment pleine et ne peut souffrir à grande peine la force d'un si grand plaisir. Puis, quand s'approche de la tienne ma lèvre, et que si près je suis que la fleur recueillir je puis de ton haleine ambroisienne, quand le soupir de ces odeurs, où nos deux langues qui se jouent, moitement folâtres et nous,
et vante mes douces ardeurs. Il me semble être assis à table avec les dieux, tant je suis heureux, et boire à l'entrée savoureux leur doux breuvage délectable. Si le bien qui au plus grand bien est plus prochain, prendre ou me laisse, pourquoi me permets-tu, maîtresse, qu'encore le plus grand soit mien? As-tu peur que la jouissance d'un si grand heure me fasse Dieu, et que sans toi je vole au lieu d'éternelle réjouissance? Belle, n'aie pas peur de cela. Partout où sera ta demeure, mon ciel, jusqu'à temps que je meure. Et mon paradis sera là. Près de la mer, sur un de ses rivages, où chaque année, avec les 12 zéphyrs, on voit passer les abeilles volages, qui bien souvent n'apportent que soupirs. Nul ne pouvait résister à leur charme, nul ne pouvait braver ces yeux vainqueurs, qui font couler partout beaucoup de larmes, et qui partout prennent beaucoup de cœur. Quelqu'un pourtant se riait de leur chaîne. Son seul amour, c'était la liberté. Il méprisait l'amour et la beauté. Tantôt debout sur un roc solitaire, il se penchait sur les flots écumeux, et sa pensée abandonnant la terre, semblait percer les mystères des cieux. Tantôt courant sur la reine marine, il poursuivait les grands oiseaux de mer, imaginant sentir dans sa poitrine la liberté pénétrer avec l'air. Et puis le soir, au moment où la lune traînait sur l'ombre des grands rochers, il voyait à travers la nuit brune deux yeux amis sur sa face attachée. Quand il passait près des salles de danse, qu'il entendait l'orchestre résonner, et sous les pieds qui frappaient en cadence, quand il sentait la terre frissonner, il se disait: Que le monde est frivole. Qu'avez-vous fait de votre liberté? Ce n'est pour vous que des vaines paroles. Homme sans cœur, vous êtes sans fierté. Pourtant un jour, il y porta ses pas. Ce qu'il y vit, je ne le saurais dire, mais sur les monts, il ne retourna pas. Voyez cette beauté sous les yeux de sa mère. Elle apprend naissant l'art dangereux de plaire, et d'exciter en nous de funestes penchants. Son enfance prévient le temps d'être coupable. Le vice trop aimable instruit ses premiers ans. Bientôt, bravant les yeux de l'époux qu'elle outrage, elle abandonne aux mains d'un courtisan volage, de ses trompeurs appât le charme empoisonneur. Que dis-je? Cet époux à qui l'hymen la lie, trafiquant les familles, la livre au déshonneur.
vous outragez les dieux et la nature. Oh, que ce n'était pas de cette source impure qu'ont vu naître des Francs, des Scythes successeurs, qui, du char d'Attila détachant la fortune de la cause commune, furent les défenseurs. Les citoyens alors savaient porter les armes. Sa fidèle moitié, qui négligeait ses charmes, pour son retour heureux, préparait des lauriers, recevait de ses mains sa cuirasse sanglante et sa hache fumante du trépas des guerriers. Au travail, endurcit leur superbe courage, ne prodigua jamais un imbécile hommage à de vaines beautés, à leurs yeux sans appât. Et d'un sexe timide et né pour la mollesse, il plaignit la faiblesse et ne l'adorait pas. De ces sauvages temps, l'héroïque rudesse leur dérobait encore la délicate adresse d'excuser leur forfait par un subtil détour. Jamais on n'entendit leur bouche peu sincère donner à l'adultère le tendre nom d'amour. Mais insensiblement, la droite politesse des cœurs efféminés souveraines maîtresses, corrompie de nos mœurs l'austère pureté, et du subtil mensonge empruntant l'artifice, bientôt à l'injustice donna l'air d'équité. Le luxe à ses côtés marche avec arrogance, l'or qui naît sous ses pas s'écoule en sa présence. Le fol orgueil le suit, compagnon de l'erreur. Ils sapent des états la grandeur souveraine de leur chute certaine, brillant avant-coureur. La tribu prophétique aux prunelles ardentes, hier, s'est mise en route, emportant ses petits sur son dos ou livrant à leurs fiers appétits le trésor toujours près des mamelles pendantes. Les hommes vont à pied sous leurs armes luisantes, le long des chariots où les leurs sont blottis, promenant sur le ciel les yeux appesantis par le monde regret des chimères absentes. Du fond de son réduit sablonneux, le grillon, les regardant passer, redouble sa chanson. Si belle qui les aime, fait couler le rocher et fleurir le désert. Devant ces voyageurs, pour lesquels est ouvert l'empire familier des ténèbres futures. Je suis comme je suis. Je suis faite comme ça. Quand j'ai envie de rire, oui, je ris aux éclats. J'aime celui qui m'aime. Est-ce ma faute à moi si ce n'est pas le même que j'aime à chaque fois?
Je suis comme je suis. Je suis faite comme ça. Que voulez-vous de plus? Que voulez-vous de moins? Je suis faite pour plaire et n'y puis rien changer. Mes talons sont trop hauts, ma taille trop cambrée, mes seins beaucoup trop durs et mes yeux trop cernés. Et puis après, qu'est-ce que ça peut vous faire? Je suis comme je suis. Je plais à qui je plais. Qu'est-ce que ça peut vous faire, ce qui m'est arrivé? Oui, j'ai aimé quelqu'un. Oui, quelqu'un m'a aimé. Comme les enfants qui s'aiment. Simplement savent aimer, aimer, aimer. Révolution, frivolité, modernisation. Le XXIe siècle est l'âge du matérialisme. À cœur perdu, nous présente la vie d'un jeune diplômé d'université qui, face à la crise financière, ne peut s'acquérir un emploi et ainsi perd le support de sa famille et se fait abandonner par sa bien-aimée, voire sa fiancée. Toutefois, nous avons toujours la lumière au bout d'un tunnel noir. Un matin, on se retrouve assis derrière la porte des urgences. On sait bien que tout n'est pas fini, mais on redoute ce qui commence.